Miti halubajski zvončari. Čim se Ivić jutro zbudil, Širon je odprl oče, pak skočil z posteje. Danas je ta dan. Od novega leta Ivić je brojil dani do Antonji, danas ken počinje pust, vreme od zvončari, maškar i pusnehne motari. A onda brojil je dani do danaska, dana kada je po Mačeji smotra Mitjeh zvončari. Ivićev nono Zvonko bil je vas srećan kada se va Iviću zbudila ljubav za svoj kraj i užanci, kada je Ivić sam poželel postat zvončar. I sada nonoj šalva konobu po zvonac. Bili su to posebni momenti za njega, až prvi put je spravit svojega Mitjega zvončara. Ivić je veselo poskakeval po kutje. Obučeval je bele brageše s črjenun rigun, pak mornarsku majicu, mama mu je zavezala okol vrata črjeni facol. Obulje vunene kopice ke mu nona oplela, pak onda črni visoki postoli. Ogrnul se iz ovčun kožun ku mu nono pomogao zavezat. A onda zvonac. Dok mu je nono špagi veževal zvonac, srce mu je otelo od ponosa vanka skočit. Don, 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 čulo se kako zvoni jedan Mitji zvončar, ki je već spravan pasalo kod njihe kutje. I nonota Ivića su pasali srhi. Va jednu ruku je Ivić zel bačuku, nono mu i va drugu dodal maškaru i bilje parićan. Oba dva su duboko zdahnuli, ćuteć da se danaska dogaja vela stvar. Krenuli su. Pred starun školun bilo je more sakakoveh Mitjeh zvončari. Nisu tu bili li halubajci, lego i zvončari z okolnih krajika Stavčini, ma i šire. Svi su oni imeli neć zajedničko, svaki od njih od Mitjeh nog s prvimi koračići počel pokaževati ljubav za svoj kraj i tradiciju. Odjedanput je Ivić zagjedal Tonića, prijatelja z razreda, ki je pasano leto već bil zvončar. Mahnul mu je, a Tonić je zajedin pritekal do njega. Ča i ti si od ovega leta zvončar? Pital je Ivića veselo prijatelj. Sam, odgovoril je Ivić i lice mu se i zablešćelo. Je tebe kiva familije bil zvončar? Bil je Tonić kuriož. Je, nonoj bil, rekal je Ivić i pokazal na nono, tak je ponosno stal do njega. Ima ne, još je pranono bil zvončar, pa onda pranono, nono, a sad smo tata, barba i ja zvončari, pohvalil se i Tonić. Nono mi je povedal, dok sam bil još jako Mitji, legendu od halubajskih zvončari, pohvalil se Ivić. Tonić je važno poslušal, dok je Ivić paštil povedat. Jedna od legendi da govori da su pred čuda let ljudi v halubje dugo vremena va mire živeli, ovce i kravi pejali na pašu, kosili i napravljali za blago, sadili i jili ono ča bi njim va vrte naraslo, kada su odjedanputa čuli da neprijatelji okupiraju okolni kraji i da preti opasnost da će i na halubje prit, šundratnjin seča su teško na svojoj škine priskrbeli i da bi ih mogli morda i ubit. On puta da je nastal šur, až su svi bili va strahe. I onda naši su se pametni ljudi domislili kako ih poplašit. Nase su hitili ovče koži od blaga su navukli na glavi kako maski, v ruki su zeli nekakovo orudje, načrnili se, okol pasa vezali zvonci i zvonili, al nabijali na lati i strašno vapili. Tako da su potirali neprijatelji iz našega kraja. Finil je Ivić vas ponosan. Je, tako je. To je legenda od halubajskih zvončari,
potvrdil je Tonić. Njin vas spomenje naša užanca da se mi, halubajci, opuste tako strašno obučemo i obahajamo sela našega kraja, zvoneć, tiramo zli duh i zimi i zovemo mlado leto. Tonić je poskočil pak rekal, ja najveć volim kada hodimo okole z velimi zvončari i delamo zvončarska kola po seleh. A kad budemo obahajali z velemi, će s nami bit vragi medvedki vavek delaju nemotarije, ča ne, pitalje Ivić. Zmislil se je još i medveda. A joj, a medvedki hodi s nami, pak umedi ja ženskan i divojkan. Divojku užatja pat, pak se šnjun potakat po tloh. Tonić je živo gjedal povedajuć. Ma ča ne pazi na njega onaj ča ga peja na špage, pitalje Ivić. Ma baš, odmahnul je Tonić. Taj ki medveda peja mu još da mot, kade bi mogal još veći škerat storit. I Ivić i Tonić su se nasmeli. Do njih je prišla ženska vozeć vakaroce Mitjega, najmanjega zvončarića. Kako je srdačan, Ivić i Tonić su se zajedin zagjedali va njega. Kako se zove, pitali su mamu od zvončarića. Dario, odgovorila je ženska, pak dodala. Njegov barba ga je upisal va zvončari čim se rodil. To nam je bil poklon. Nasmela se je. Mlada mama ni mogla skrit koliko njoj je to čuda značilo. A onda Mitji komandant je zafikal va fičić, če je bil znak zvončaron da se okupe, stave maškari na glavu i stanu va kolonu. Ala mali, stavil je Nono teplu ruku Iviću na rame, hodi i nastavi kade sam ja fermal. Ivić je kimnul s glavun. Znal je da je sada on taj ki va familije ima čast nositu žancu daje. Emocije ni mogal s besedami opisat. Nono je spustil ruku z njegovega ramena i Ivić je sigurnen korakom krenul. Marčeji selo z kega su potekli i z kega sako leto va svoja obahajanja kreću halubajski zvončari, tega su dana odzvanjali. Ljudi su zišli van svojih kuć, prišli su i ljudi od druguda kako bi očutili ovu staru žancu po Marčeji. Saka je duša od veselja poskočila. Gledajući ovi Mitji, ni straha da će se u žanca zatrt. Hvala!